Ruwiya dan riwayat napa annahu sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngkola dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hifdzul lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hifdzul lisan niku jaga lisan. Dadi Nabi ora ngendikan meneng, asline keliru. Kula niku wis rapati setuju redaksi meneng wis repot. Repot. Nyata nih kalau terang nong. Nabi itu tetap benten, mbek manusia biasa benten. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu ndak, tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Lisan. Kalau ada tag yang falyakul khairon aw liyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenar. Kowe pepe meneng anak rambo ajari jamaah, rambo ajari maca ngaji, rambo ajari kebenaran, yo setan. Untuk ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenan, kalau pancen kalau niati saking dalam iki, kalau nu akhir-akhir ini sering sinau Kitabul Hudud wal Jinayat. Iki rungokno tenan. Karena ini pertaruhan kula jeung ben sowan pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita akan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, baik cetak maupun elektronik, di medsos kan macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus menang. Iku malah kita kedosan Kang, yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Iku setanun akhros, setan sing napa bisu, karena kita akhirnya ndak ngomong kebenaran. Sama tak ceritani. Pertama Nabi dadi nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno ya. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Serai enak, sehingga terus terjadilah rumus enak yang ngrasakno wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu, ngrasakno wong ayu kok sitok, kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu faham, nikmate urip iku yo ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang enggak ngerti apa-apa. Akhirnya golek duit ya demi ngrasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh meneng. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syekh Qadir Jilani, sehingga anak-anak ini cita-citanya kepen dadi wali, kepen dadi wong soleh. Akhirnya jaluk carane warai wudu, njuk carane ngaji pesolatan, njuk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepen iso maca Quran. Sembuh lah soal metode maca do khilaf lah, tapi aku setuju. Cek Iqra, cek qiraat, cek yambua, cek nanti yambuh, seniate mbuh meraroh. Pokoknya lumayan ada keinginan masif wong kepengen iso maca Quran. Iki barokah wong ngomong ta wong meneng, aku takut. Ayo jawab. Barokah wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak menang. Mengenai bolak-balik ngomong, sing kok Mustafa meneng lah ini ra mesti dadi wali. Ning Indonesia wae wong meneng dihormati, karismatik. Karismatik mbahmu asline ya ora karismatik. Orang yang enggak pernah ngisi ruangan kerajaane Allah dengan kebenaran. Akhirnya ruang ini diisi kebatilan. Dan Allah sudah mempertontonkan kita ning hukum fisika iku mau, misalnya gelas mbok isi watu. Terus mbok isi banyu, ruang jatahe watu tentu gak terisi air karena kadung ditempati apa? Batu. Sama. Kalau kebaikan itu sudah ngisi ruang, maka ini tidak bisa digusur oleh kebatilan. Ya kayak tadi misalnya, wong Indonesia sing gelem salat. Wis salat tok lah, ora pati alim lah. Baru kayak salat itu nak bingung ra mara dukun, ra mara Gunung Semeru, ra mara Gunung Lawu. Sumpek ya salat. Wong ngerti utang akeh ya salat. Wis lumayan, wis ramandillah. Wis ramandillah tetap diutang lah, tetap di penjara lah mergo utang, wis ramandillah. Tapi paling gak dadi sirik mergo mara gunung Lawu. Kuning gue mek sugen ndi. Tapi ro aku ora ro lah maju maju. Lah tahu. Ada lagi kapan-kapan mbek aku tak baturi. Engko setan kono ketemu aku langsung Islam kan. Cocokan sih.
Artinya gini, tauhid yang dijaga oleh sholat, tauhid yang dijaga oleh sholat ini sudah penuh di hatinya, sehingga setan sing ngajak sirik, ngajak ning Gunung Kawi gak punya ruang. Mergo kadung diisi ruang ini diisi oleh tauhid. Problemnya adalah kita terlambat membuat solusi kebenaran, akhirnya kebatilan jadi solusi. Coba misalnya kehidupan yang fasik, ngersumpah ku nak rung dugem ra lega, nak gak minum gak lega, nak gak medok gak lega, nak gak kongkoi-kongkoi ning nggon maksiat gak lega. Sekarang sing ngaji aku ning kene, ayo sumpah maca waqiah ra paham lah, sumpah maca jal-jalut gak paham lah, iki bayang sira paham lah, sumpah manakiban yo ora paham lah, sumpah ngomong sunah rasul yo ora paham lah, piye-piye sementing ora maksiat iku wis menang. Dan ini dimulai dari karena kita mempromosikan kebenaran. Artinya ini, nak misalnya wong soleh ciri utamanya menang, habis kita karena nanti semua ruang diisi komentar-komentarnya wong batil. Paham sih kalau maksud? Mulanya sekali wong menang dari kebenaran, dawe ulama-ulama setonun akhros, itu setan sing bisu. Paham ya? Karena tadi kita harus ada kompetisi. Makanya Nabi sebenarnya ngendikan hifdzul lisan, jaga lisan sangka omongan yang tidak penting. Ojo kok termasuk omongan penting lah menang, oh repot. Coba yang pernah ngaji saya misalnya, berapa kebenaran yang didapatkan, kemudian barokah kebenaran itu kamu tidak mengikuti kebatilan. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahu fa idza huwa zahiq. Kebenaran ketika dingendikakno itu bisa meruntuhkan kebatilan, fa idza huwa zahiq. Kemudian kebatilan itu hilang sama sekali. Lho kalau nanti lo ketemu tiang PKI, pakar komunis. Nantang saya begini, Pak Bak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa. Jawabku ya enak. Ya apa-apa kira Islam, tapi ada bodoh bareng. Maksudnya gimana bodoh bareng? Ya misalnya ono kertas kobong ya ora usah ono sebabnya. Ya sudah tahu-tahu kobong. Yang menjadi kobol kebetulan tidak bisa Bapak. Kobong itu karena ada api. Ya berarti ada sebabnya ada. Ya wis nang ngono. Alam raya itu wujud ibu butuh sebab. Lah sebab itu cara Islam jenenge Allah. Mau jenenge iku Allah. Cara kowe sebab. Kowe ora bahasa Arab Allah, musabbibul asbab. Sesih. Berarti pangeran itu sebab tuh Bapak. Iya. Nak ngono Islam lah sih, Islam dari Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia tuh nggak terima. Tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan, saking suwene istiqomah nanti goblok kira karuan. Jadi yang nerangno Allah itu serak kreatif, napa? Kreatif. Ayo ora usah protes ada. Ngomong padha ra jelas ya protes. Kalau sampai ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusia itu kan wong kula mulai alit belajar ilmu kalam, nganti sakniki gadah kula nu nganti sakniki teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenenge Kubrul Yakinian itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh dulu yang ngajar Mbah Mun. Tapi di antara penggantinya, di antara yang ngajar saya, itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu karena Allah itu siapa sih? Tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia nggak mau. Jika dia bilang saya mau Islam Bapak, asal kamu bisa nerangkan Tuhan itu siapa. Mulai pengalaman mus. Orang urip mau koyo kowe tok klunak rugen barang guys. Berarti duit ayam berarti duit sumpah. Kita kan gayane soleh tok, asline kapitalis. Artinya ada duit ya ayam berarti duit ya. Sumpah diamuk bojo ya seneng terus anek akeh nak diamuk. Tapi diamuk lah bengi ya kelon anek akeh padha wong Islam ku ya repot. Wong melarat itu bendina tukaran tapi anaknya tetep akeh ya aneh aja. Kalau terang dong. Kalau dalam ilmu kalam, bon, terus kalau ngomong ngeten, ya wes gak apa-apa kira percaya pengiran ya apa-apa, tapi ayo bodoh bareng-bareng. Maksudnya apa gimana? Bodoh bareng-bareng misalnya ngono. HP-mu tak banting pecah. Saya komuni, kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah, ya kebetulan pecah. Ono kertas kobong ya kebetulan kobong. Ya udah jelas Pak, sebabnya kamu banting. Sebabnya ini dibakar. Maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya, langit bumi kadung ngono ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Lah ya sebab itu cara Islam pangeran.
Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini, dengerin ya. Alam ini kadung ada, sesuatu yang ada, yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, mesti kita rumuskan ini ada sebab. Nah, penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab, atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. Saya ingin ngene wae. Bumi iki cara kowe wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dinggon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Nah, nek cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas, nak barang wujud mesti diwujudno wujud sing prima. Lah wujud sing kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud itu jenenge cara Islam Allah. Akhirnya dia nerima. Akhirnya ya biasa wae. Ternyata ya enggak apa-apa. Kalau gitu Islam enggak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam modene mangkel Allah ku sapa? Kok ujug-ujug penting cara Islam ku sapa? Nah, ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibanah memberi penjelasan karena tadi kesuwen istiqomah. Ngamuk wong ra tahlil wis ngono tok kegiatane nentang ra tahlil. Ngarang kitab ya bela-belani tahlil. Engko sing gedeng tahlil sampean ngarang kitab sunah rasul nabi ra tau ditahlili ngono terus. Umpama tahlil apik mesti sing lakoni sahabat. Sahabat itu rawan barang apik, nganti ra nglakoni mergo ngerti ra apik. Ya kok ora mikir, Kanjeng Nabi ditahlili ngenyak, karuan swarga ditahlili. Mun tahlil ana dongane, Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Ngomong ngono kafir, Nabi jadi salah di sepuro, karuan mlebu swarga. Pemene nek donga mugi-mugi mayit mlebu swarga, malah kafir ping 13. Nabi jebot dongane mlebu swarga. Mung sing duwe. Wong lisensi swarga terserah Kanjeng Nabi malah mbok dongakno. Ngono terus, terlalu kita istiqomah itu terlalu, nganti ilang akale. Wah, anggar sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil, ngono terus digo kegiatan. Ora go kegiatan tok go identitas. Tidak boleh seperti itu terus, itu tidak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama nanti tadi Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas wong Quraisy. Dia itu tidak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk barokah Quran bisa begini. Singkat cerita Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah, walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi ngimamin, lalah baca surat Wat-Tur. Wat-Tur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil makmur saterusnya. Terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard bala yuqinun. Di antara pokoknya ada ayat-ayat gitu. Ya sudah, kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan, ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya enggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi, tapi kamu harus berkeyakinan kamulah yang menciptakan langit dan bumi. Bala yuqinun, mereka pun enggak pernah yakin kan, mereka tahu kalau mereka juga enggak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya enggak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi ini diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in. Berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga ya ra iso barang wujud ditampa sebab. Akhirnya Jubair itu takut. Cerdas juga Muhammad. Nangis deh. Neng tawanan nangis. Kandani Muhammad, aku saiki Islam. Kadane wong cerdas. Tuh utaknya tuh bolak-balik mbek Quran. Lah kowe maca Quran men Yasin liyane nganti. Subhanallah. Tapi piye meneng ngapale? Yasin ora ayat iku, Kang. Lho cara Ahmad bin Hanbal cek urip wong anu penjara kabeh yakin. Cara cek urip untung wis kapundhut. Sing nang penjara kula tok boleh. Sama tadi kami rasa tersinggung biasa ya Mas, biasa ya Mas. Karena ada TNU ya bener, malah hidrokokolo la hidroku. Ahmad bin Hanbal ana muridé sering maca Yasin, sing tok maca Waqiah, sing tok tukang maca Tabrak. Dipuarani duwamu. Kira-kira ngene ngamuk bahasa Arab ngene.
ayakunu syai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Quran liyane berstatus mahjur, mahjur ditinggalno. Sok ben Quran iku matur ning Allah, di antara mature iku inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjura. Kowe nak maca Yasin tok berarti hajar ta surat At-Tur, wa hajar ta surat Al-Waqiah, wa hajar ta surat Ar-Ra'd, wa hajar ta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Quran sampeyan mature ning pangeran Gusti kula mun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajarta surat Ar-Ra'd wa surat Al-Baqarah wa surat Ali Imran wa hajarta surat kadza wa kadza. Berarti sangka 114 ayat sing mbok maca sitok-tok ninggal 113 ayat. Sampeyan protes kabeh mbek pangeran. Jibril apa meneh? Kok iso dadi Yasin tok iku piye? Wong aku nurono ku lengkap. Kowe siap jawab pertanyaan Jibril? Oh, diantar-antar kowe. Gak iki cerita kira usah wedi sing kok. Engko tak bela, engko iki kok cerita sih. Ora usah. Ora oleh ngono. Kabeh Quran ora oleh mahjur, gak boleh ditinggalkan. Mulane niki kula cerita, niki tahadus film. Mulane sing bener iku pancen ibu kula. Ibu kula niku gadah tradisi teng narukan mriku teng kula. Niku nak Yasin masyarakat nggih maca Yasin. Nganti sakniki anggar bar magrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa. Itu maca Quran urut semuanya. Wah, sing maca wong kuno-kuno, mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai blas. Wis nasibe ono sing fam bajasat, fan khobasat pokoke ora karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran ditinggalkan. Nggih nyatane iso khatam. Padahal misalnya Ruhin ini maca mok 2 ayat, engko Mustafa 2 ayat. Ya sedina entuk sak juz. Guling-ilingan nak kabeh Quran barokai, kabeh Quran diturunno Allah, kabeh Quran berstatus ra oleh dimbarno. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran penyenangis. Mulane wong ngapal Quran beda mek kowe. Kadang wong ngapal Quran juz 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni nanti juz 23. Nak kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Quran teng Kudus teng nggen kula. Iku ora hafal tenan Yasin juz sama. Angger rung wayahe urung dihafal. Nak kowe kan gak potong guri juz sama. Paham ya? Dadi kesane hafal 30 juz wong teng cucu ngapal sing juz 30. Paham? Dadi modelnya ra pinter tapi berlagak ya iku. Lho kula nate dibisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman ngapal kula nyekseni tenan apal juz 8. Singkat cerita dadi kiai. Dadi kiai mimpin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulhu. Dekne jejer kula baru dadi bakto tahlil jejer kula. Gayamu maca kulhu. Lah piye Gus? Kulhu juz 30 dhisik setara juz 8 wasem. Nek ning kodhok Quran niku kriminal kan. Kowe tuh mau ana pondok Qurane cek ning Nyambuk, cek ning pondok-pondok Quran sak Indonesia ning Krapyak. Ana gak misale bocah ngapal juz sama? Ora ono, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20 juz 21 ya. Ora ono terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz luwih diapal sing go salat tok kulhu, kuladu rabbina. Yasin nanya kowe bocah Quran. Mergo ngerung wayahe ya rom. Kulo riyen apal Yasin ya bareng urutan ngapalno. Kulo apal juz amma ya bareng urutan. Nah sampean kan gak bendarane apal terus 30 mbok apal. Gua ya. Iku wong engkek kan jenenge. Saya ulang lagi ya. Andai kan Quran itu dibaca, ini saya ulang lagi berkali-kali. Andai kan Quran itu dibaca secara terbuka, secara nasional oleh para mubaligh itu mubaligh sing bener ora sing maklar. Kadang yang mubaligh yo repot. Nah mubaligh pastine sakral, Kang. Cuma kalau sering kula kritik iku angger wong tukang pidato darani mubaligh iku keliru, Kang. Sing darane mubaligh man balagha anillah, sing nyampekno kebenaran sangka Allah iku jenenge mubaligh. Cek dibaji cek ora, cek ning podium cek ora. Nabi iku di sifat wajib tabligh. Apa nabi nek ape ngendikan kebenaran cung tak takno podium, siapkan MC, engko aku tak ngendikan. Ono ta ora ngono. Ya ora ono, nabi ketemu Mustafa ya terus ngandani Mustafa. Kadang bar salat kepen ngendikan nggih. Ngendikan. Engko nek wong wedok takok wis kumpul ngaji, ora ono MC-ne. Ya ora usah podium. Lha iku mubalek tenan iku mubalek bener iku. Saiki ora gelem ngomong barang kebenaran nek ana sing bayar, ana sing nanggap lagi gelem. Nek ngono tenan ya masalah, tapi muga-muga ora lah kadang-kadang tok. Artine ngono iku kadang-kadang tapi tenanane kok ning ngisore panggung. Nek ngono ya tak dongakno donya akhirat. Tapi nek ambek wong dhewean ngomong ra tenanan bareng panggung kok tenanan salamet.
Ya apa berarti dia ngomong kebenaran tenanan nak dibayar, nak ora dibayar, ora tenanan. Berarti ora krono pangeran. Itu kudu dikritik. Bismillah.